Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Ilha Jaco, postu administrativu Tutuala, munisípiu Lautém, hodi akompaña Sekretáriu Estadu Floresta, hodi halo inspesaun ka observasaun direta kona-ba funsionamentu mákina ba transformasaun tasi-been ba bee moos hodi fornese ba bibi-rusa sira ne'ebé daudaun ne'e moris iha Ilha Jaco. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba funsionamentu mákina transformasaun bee moos, ba tasi-been ba bee moos iha área Ilha Jaco, no mós kona-ba balada ka rusa fuik sira daudaun ne'ebé eziste iha Jaco, tuirmai ha'u sei halo entrevista ho Sekretáriu Estadu Floresta, no mós guarda florestál ne'ebé durante ne'e destakadu iha ne'e, hodi tau matan ba área protejida iha Ilha Jaco, no mós tau matan ba rusa sira ne'ebé daudaun ne'e moris iha Ilha Jaco. Aleinde ida-ne'e, ami mós halo entrevista ho kompañia ne'ebé antes ne'e instala ona ekipamentus ba transformasaun tasi-been ba bee moos. Di'ak, obrigadu. Ohin loron ha'u mai iha Ilha Jaco, postu administrativu Tutuala, munisípiu Lautém, hodi mai observa diretamente mákina ne'ebé mak hanesan muda tasi-been ba iha bee midar, ne'ebé mak hanesan la funsiona ho di'ak, i la di'ak. Tanba ne'e mak hanesan ami forma ekipa ne'ebé mak mai husi, ekipa mai husi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, liuliu iha Diresaun Jerál Floresta ho Diresaun Jerál Pekuária, hodi mai observa diretamente kondisoens sira-ne'e, no mós mai akompaña ho kompañia ne'ebé maka halo obra ne'e. I ami mai koko, i buat hotu-hotu la'o di'ak, i mákina ne'ebé maka hanesan muda tasi-been ba iha bee midar mós ohin ami koko tiha ona, i haree rasik ho matan katak buat hotu-hotu sei la'o di'ak. I ami haree rasik mós mákina sira-ne'e i la fruzu, i materiál sira ne'ebé maka hanesan instala ba muda tasi-been ba iha bee midar mós hanesan la fruzu. Ne'e hatudu katak i funsaun sasán sira-ne'e i sei la'o normál. Tanba ne'e maka hanesan ami mai iha ne'e hodi membuktikan katak informasaun sira ne'ebé maka hato'o husi komunidade ba iha ita-nia líder sira-ne'e loos ka lae. I tanba ne'e maka hanesan ami mai, i ami rejeita totál informasaun ne'ebé maka hato'o ba ita-nia líder sira katak sasán sira-ne'e, mákina sira-ne'e la'o la funsiona ho di'ak. Maibé realidade, ohin ami mai haree buat hotu-hotu la'o di'ak. I agora daudaun, ita-nia oinsá para ita bele aumenta tan kapasidade. Iha ne'e katak, iha ne'e ohin ita-nia tékniku sira koko, liuliu guarda floresta sira koko katak, iha muda tasi-been ba iha bee midar maka ninia filtru ne'e mak tenke ser ita aumenta tan, para hodi ninia volume bee ne'e aumenta. Aumenta oinsá, aumenta ne'e atu muda fali filtru oli, ohin sira koko ne'e ne'e, kuandu litru ida ita bele hetan to'o minutu 1. Maibé ita hakarak katak filtru ne'e kuandu muda, nia minutu 1 nia bele hetan 10 litros. Ida-ne'e mak ita hakarak atu halo mudansa ba ida-ne'e, ita ohin ko'alia ba kompañia para atu bele fó atensaun ba ida-ne'e, para hodi muda filtru ne'e para minutu 1 ita bele hetan litru 10, hodi nune'e aban-bainrua bee ne'e la'ós de'it utiliza ba animál ou rega ai-horis, maibé mós ita utiliza ba komunidade ou vizitante sira ne'ebé maka hakarak vizita mai iha Ilha Jaco, sira mós bele utiliza. Tanba ne'e maka orientasaun tékniku ita Diresaun Jerál Floresta ho ekipa tomak hato'o ona ba iha kompañia para iha tempu besik sira bele mai i muda filtru ida-ne'e para hodi nune'e kapasidade produsaun tasi-been ba iha bee midar ne'e ninia volume bele aumenta. I liga mós ba iha bibi-rusa. Ohin ami rasik akompaña, bazeia ba informasaun ne'ebé mak hato'o ba iha ita-nia líder nasaun katak iha ne'e bibi-rusa mate. Bibi-rusa mate, lójika iha ne'ebé? Iha tempu ida be bailoro naruk, bibi-rusa la mate. Agora daudaun ne'e komesa udan tau rai, fatuk kuak sira-ne'e, ho tanke bee sira nakonu hela, bibi-rusa ne'e mate husi ne'ebé? I tanba ne'e maka informasaun sira ne'ebé maka ami rona i mai tun mai iha terrenu, haree rasik katak realidade la hanesan ne'e. I ami rejeita totál informasaun sira ida-ne'e katak informasaun ne'ebé maka hato'o ba iha ita-nia líder sira-ne'e la loos ida. Ne'ebé ami husu nafatin, i ba komunidade sira, liuliu komunidade sira iha Tutuala, i obra ne'ebé maka hanesan dezenvolve ona ne'e, obra la'ós ba governu nian. Ba ida-ne'e ba ita komunidade, liuliu komunidade postu administrativu Tutuala, suku Tutuala, munisípiu Lautém, maka sei sai hanesan na'in ba obra ida-ne'e. I ema hotu-hotu ne'ebé mai husi munisípiu ou mai husi nasaun seluk, sira-ne'e hanesan sai vizitantes. Ita maka sai hanesan liman no ain, sai matan, sai tilun ba ema sira-ne'e para labele estraga sasán sira ne'ebé maka hanesan iha. Labele lansa boatus, labele lansa informasaun ida ne'ebé maka la loos. Iha ne'e instituisaun Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, iha diretór, iha xefe departamentu, iha diretór jerál, se karik fallansu ruma ne'ebé maka akontese iha ne'e, bele hato'o ba iha Diresaun Jerál Floresta, hodi nune'e ekipa tékniku sira bele tun mai haree, hodi bele hadi'a buat ruma maka ladún loos iha ita-nia, iha terrenu. Iha ne'e mós ita monta, ita estaka ita-nia Korpu Guarda Floresta, na'in-haat, ne'ebé maka hanesan 24 horas para atu bele halo akompañamentu, no mós bele kontrola ita-nia vizitante sira ne'ebé maka tama iha área Parke Nasionál Inu Konis Santana. Tanba Illa Jaco ne'e parte husi Parke Nasionál Inu Konis Santana, ne'ebé deklara ona iha tinan hirak liubá, bazeia ba Dekretu-Lei númeru 5/2016, kona-ba Sistema Nasionál Área Protejida i Parke Nasionál. Tanba ne'e maka ha'u hanoin, legalmente, ita iha baze legál para oinsá defende nafatin ita-nia rekursu naturais, liuliu floresta, ne'ebé maka hanesan iha ita-nia nasaun. Ita haree katak Timor-Leste, ita iha Parke Nasionál, primeiru maka Parke Nasionál Inu Konis Santana, iha munisípiu Lautém, kobre mós hanesan postu administrativu Tutuala. Ida-ne'e hanesan área floresta primária, ne'ebé maka hanesan boot liu iha Illa Timor. Illa Timor katak husi Tutuala to'o iha Kupang ne'ebá. Tanba ne'e maka ne'e hanesan grasa Maromak nian, ne'ebé maka haraik mai ita, ita oinsá para nafatin kuidadu, proteje para ida-ne'e sai hanesan patrimóniu Estadu. Aban-bainrua sei fó benefísiu ba ita-nia interese nasaun no mós ba interese povu nian. Ohin ita-boot ho ekipa mai iha ne'e halo observasaun direta, karik bibi-rusa balun mate iha ne'e no ita-boot sira haree bibi-rusa ka lae? Tanba ita haree katak tempu udan ne'e iha ai-han no mós bee iha fatin barak ne'ebé sira ladún halo movimentasaun iha ne'e. Agora ita tama iha fulan Janeiru. Fulan Janeiru ne'e normalmente iha Timor-Leste ne'e udan tau rai. Kuandu udan tau rai ne'e, karakterístika bibi-rusa ne'e komesa nia labele besik ona iha fatin ida-ne'e. Kuandu ita mai iha fulan ida bailoron naruk, kuandu la iha bee, ida-ne'e mak bibi-rusa ne'e dala ruma ita mai besik-besik iha ne'e, tanba sira hamrook para hakarak bele hemu bee. Maibé agora ita mai la iha bibi-rusa iha ne'e, i nia ain-fatin mós la iha, depois ha'u mós mai hamutuk ho doutór animál, señora Joanita, diretora Joanita, para se karik, ho ekipa tomak husi Ministériu Agrikultura, GIFA, para mai karik iha akontesimentu ruma, bibi-rusa mate iha ne'e karik, iha doutora para atu bele haree. Maibé, na realidade, mai iha ne'e, hateke tun, hateke sa'e, la iha bibi-rusa ida mate iha ne'e, nia ain-fatin mós la iha, sá tan bibi-rusa mate iha ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, buat sira-ne'e, informasaun sira ne'ebé mak hato'o ba iha ita-nia na'i-ulun sira-ne'e, ami rejeita totál, liuliu Diresaun Jerál Floresta, Sekretáriu Estadu Floresta, Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, hamutuk ho nia ekipa, rejeita totál informasaun ne'ebé mak hato'o husi ita-nia komunidade balu. Be informasaun ne'ebé ema balun lansa iha nasionál, ami Guarda Floresta Postu Tutuala rejeita totál katak informasaun ne'e falsu. Tanba durante ne'e ami servisu iha ne'e loron kalan, maski sábadu, domingu, ami hela iha ne'e. Maibé ami durante ne'e ami la hetan rusa ida mate. Mákina di'ak hela. Mákina mós di'ak hela. Antes ne'e, iha tinan kotuk akontese ida rua mate tanba bee la iha. Karik durante bee la iha ne'e ita Guarda Florestál sira iha ne'e esforsu, saida mak ita-boot sira halo esforsu hodi hetan bee no mós ai-tahan ka du'ut ruma lori mai fornese ba bibi-rusa sira ne'e? Kuandu ita-nia bee laiha, ami komunika ho APAA Tutuala, ami servisu hamutuk, komunika ho be bombeirus, sira lori bee husi Pitileti mai, terus ami lalin husi ró to'o mai iha ne'e. Ne'e lalin mais ou menus litru hira? Ne'e loroloron ka ou kada semana ou fulan? Ami loron ida ami bele tula 500 liter. 500 liter mai enxe iha ita-nia bee-fatin tanke. Depois kuandu ita-nia animál ai-han laiha, ami lori ai-tahan husi rai-liur mai fó sira han iha ne'e. Kona-ba 500 liter ne'e, 500 liter ne'ebé ita-boot sira lori mai, tau iha tanke ualu ne'ebé eziste iha ne'e. Ne'e fornese ba bibi sira-ne'e bele to'o loron hira, loron ida ka loron rua ou semana ida? Loron ida de'it. Loron ida de'it hotu. Hotu. Entaun loroloron ita-boot sira tenke halo Kuandu ami haree movimentu bibi-rusa barak, ami loroloron lori mai. Kuandu be ami haree bibi-rusa laiha, entaun semana ida dala ida. Depois de instalasaun ekipamentus ba transformasaun bee, tasi-been ba bee moos hodi fornese ba bibi-rusa ne'e, ita-boot sira sei lalin nafatin ka lae ona? Momentu be ita-nia bee iha ne'e ne'e, ami la lalin ona. Tanba ita uza ita-nia tasi-been sai bee midar ne'e, ita utiliza bee ida-ne'e hodi fó fornese ba ita-nia bibi-rusa. Bibi-rusa loroloron tenke hetan bee. Loroloron tenke sira hemu bee. Sira mai iha ne'e loroloron. Mai iha ne'e. Mais ou menus hira? Por ezemplu, iha leten se karik dehan totál tanke fiber ualu ne'e ho litru, por ezemplu, 2000. 2000 ne'e bele fornese ba bibi-rusa ne'e loron ida ka loron rua? Mais ou menus. Be, ita-nia fiber iha leten ne'e, ne'e hamutuk 12.000 liter. 12.000. Entaun, ita kanaliza atu fornese ba ita-nia bibi-rusa ne'e, ne'e semana ida dala ida. Kuandu ita hetan be bibi-rusa barak ne'e, entaun la to'o semana ida ita kanaliza fornese ba ita-nia bibi-rusa. Maibé kuandu ita haree ita-nia bibi-rusa menus ne'e, entaun semana ida dala ida. Tuir estimasaun ka kalkulasaun ita-boot sira-nian, mais ou menus bibi-rusa sira ne'ebé ita-boot sira fó hemu loroloron, mais ou menus nia númeru ne'e oinsá? Ita haree númeru ne'e aumenta. Mais ou menus 200, 250, ida-ne'e mak sira mai hemu bee iha ne'e. Iha tinan hirak liubá mak akontese bibi-rusa mate. No tinan ida-ne'e oinsá karik la mate? Iha 2023 ne'e maka ita-nia bibi-rusa barak mak mate, iha 86. Ne'e mak mate. Mas iha 2024, 2025 ne'e ida mós la mate. Depois de intervensaun bee. Bee. Ida mós la mate. Aleinde ita-boot sira tau matan ba rusa sira, ita-boot sira-nia servisu prinsipál ida mós atu tau matan ba ita-nia ai-horis sira. Servisu saida mak ita-boot sira halo iha, liuliu iha Illa Jaco? Primeiru ita konserva ita-nia animál fuik sira. Segundu, ita haree kondisaun kuandu bibi-rusa hamlaha karik ita buka ai-tahan, ai-tahan ne'ebé bibi-rusa han ita lori mai fornese ba sira han. Terseiru maka ita kuandu bee laiha ne'e maka ita fó ajuda husi bombeirus sira tula mai bee ne'e ita lori mai sira fornese ba sira hemu. Sira hemu. Sin. Mas agora normál ona? Normál ona. Tanba iha ne'e bee. Bee iha ona. Kona-ba ida bee, ita haree ohin ita halo teste iha laran mós katak bee ne'e, tasi-bee ne'e sai ona bee moos, la'ós de'it ba animál, maibé ema mós bele hemu. Depois de kompañia instala, ho servisu hamutuk ho governu instala ekipamentus ba transformasaun bee ne'e, mais ou menus vizitante sira mai karik husu mós bee moos husi ita-boot? Kuandu sira mai husu, ita bele ajuda, sira bele hemu. Ita bele fó ita-nia animál sira, no mós ba ita-nia maluk sira ne'ebé presiza atu hemu, ita bele fó. Tempu udan ne'e bee dala ruma la menus loke. Kuandu ba udan mai ne'e ita la loke ona, tanba ita-nia bee iha ona. Ne'e sira la naran. Tanba ita, kuandu udan mai ne'e kan ita bee iha ai-laran ne'e mós bee nakonu, iha fatin kuak ne'e nakonu hotu. Ne'e maka semana ida loke lai, la. Ne'e ita la loke ona. Tanba ita-nia bibi-rusa la besik mai. Nia ain-fatin mós ita la haree. Ne'e tama to'o sá fulan maka babirusa baibain bele hakbesik an mai fali? Tama to'o Agostu, Setembru, sira komesa mai besik ona. Ita komesa sira hamrook, ita bele fó bee, fó ai-tahan. Oke, tá bem, ha'u-nia primeiru, hanesan informasaun ne'ebé ha'u hetan katak iha fallansu ruma iha projetu Illa Jaco ninian ne'ebé transforma tasi-been ba bee moos. Ne'e duni, ha'u ho ekipa Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Floresta nian mai to'o iha ne'e atu observa tanba ita halo ona inaugurasaun ba mákina ne'e iha dia, la sala, dia 30 ou 31 de Outubru. Maibé foin mak liu fulan ida resin hanesan ne'e dehan ona fallansu, entaun ha'u mós mai halo observasaun katak ne'e realidade hanesan ne'e ka lae. I ha'u rasik mai ohin koko, hahú husi inísiu to'o mai remata, bá to'o iha tanke tabung nian, katak ne'e 100% normál, hanesan ohin Exelénsia hatete ona katak furizin de'it mós la iha, entaun oinsá filtru sira ne'ebé prodús husi kertas. Tidak mungkin besi la furizin, kertas bele furizin. Entaun filtru sira-ne'e ho dinamo sira-ne'e funsiona normál. Ha'u mós agradese katak sira husi floresta, guarda floresta, no ekipa nasionál ne'ebé apoiu guarda floresta sira, kolaborasaun di'ak tebes, tanba mákina ne'e ita husik ba sira maibé funsiona normál, ne'e hatudu katak responsabilidade ba iha fatin Jaco ne'e másimu tebes, ne'e maka buat hotu la'o normál. Mákina saida maka husi kompañia konsege instala iha ne'e hodi fornese no kapasidade bee ne'ebé fornese mai iha tanke hirak ne'e hodi fornese ba babirusa sira ho nia kapasidade oinsá? Oke, iha ne'e, mákina ne'ebé maka ita hahú halo ne'e husi konstrusaun, no ita dada husi tasi-been ne'ebá mai ne'e ita uza sañu, mai to'o iha fatin produsaun ita halo perakit ba sistema desalinizasaun ne'e, ne'e iha buat rua, katak iha filtru no iha dinamo. Agora husi rua ne'e ita kria tuir kapasidade dinamo ho filtru ninian, atu nune'e loron ida ita bele hetan bee litru hira. Agora daudaun iha Jaco ninian ne'e, se karik ita loke loron ida tomak husi dadeer to'o loraik, nia bele prodús maksimal ne'e 5.000 liter ka 5.000 litros. Agora ne'e maka ohin iha ne'ebé maka ita halo daudaun ne'e iha kontratu entre kompañia ho ministériu. Entaun husi ministériu katak agora daudaun ne'e ita sei, buat ida karik pilotu, ita koko fó ba babirusa no ema uza, karik la sufisiente, maka hanesan ohin Exelénsia hatete, ba oin sei aumenta tan, halo renovasaun ba filtru, ka aumenta tan filtru, para ninia filtru ne'e atu tais bee moos ne'e kuantidade aumenta tan. Sementara hanesan agora, ita seidauk uza másimu ba sistema ne'e, katak ita foin mak uza mákina ne'e ninia kapasidade bele obriga ninia presaun ne'e bele to'o 150 bar. Agora ita foin mak uza 50 ka husi 150 ne'e ita foin mak uza 70 bar. Berarti nia bele uza tan to'o iha ne'ebá. Entaun husi ida-ne'e mak Exelénsia ohin rekomenda tan katak oinsá para bele hasa'e ida-ne'e, entaun ita tenke aumenta tan filtru ruma ne'ebé maka atu tais, la halo renovasaun foun ka mákina foun, maibé atu aumenta de'it filtru para ninia bee kuantidade mós sei aumenta. Tanba ita haree katak, husi ha'u mós observa rasik katak husi ita halo transformasaun ne'e ema mós, vizitante hakarak mai hemu bee iha Illa Jaco. Entaun ida-ne'e ema ninia, ita bele kategori katak konsumu bee ne'e aumenta ona. Entaun hakarak ka lakohi ita tenke aumenta duni filtru para aumenta kuantidade bee. Tuir estudu husi kompañia sira, kompañia nian, mais ou menus ekipamentu sira ne'ebé daudaun ne'e fornese hela ka transforma hela bee masin ne'e, nia dura ne'e bele to'o tinan hira? No kontratu entre kompañia ho governu, atu nune'e projetu ne'e labele depois harii tiha abandona. Mais ou menus manutensaun rasik oinsá? Oke, iha ne'e, iha momentu ne'ebá alternativu ita-nian rasik, i liuliu ha'u pesoál, nu'udar primeiru pesoa ne'ebé maka halo transformasaun ida-ne'e, ha'u lakohi obra ida-ne'e atu hamonu mós buat ne'ebé maka ha'u halo. Entaun husi ohin, hanesan ohin hatete, iha kontratu ne'e hatete katak ami sei halo akompañamentu ba projetu ne'e to'o fulan 6. No husi fulan 6 ne'e, ha'u rasik lori ha'u-nia kepribadian pesoál de'it, atu akompaña nafatin, atu hadi'a karik iha fallansu ruma ka iha sistema ne'e, hanesan dínamo ruma atu troka ninia borraxa ruma, durante tinan 5 ba leten ha'u sei prontu hela para atu halo manutensaun. I kona-ba ninia sustentavel, iha momentu governu, agora Sekretáriu Estadu Floresta mós rekomenda katak oinsá para ita ninia sustentavel ne'e labele uza loron rua ka fulan ka tinan de'it, ita bele uza ba tinan naruk. Ne'e mak ami mós rai ona ekipamentus rezervadu, kuaze la kompletu liu, maibé kuaze ninia importante, ekipamentus importante sira ami rai ona iha ne'e, para oinsá ninia sustentavel ba tinan ida rua nian. Ita uza mós jeradór? Sin, iha jeradór, ita uza genset, ne'e atu fó, saida, fornese enerjia ba dínamo sira para oinsá fó tekanan ba filtru hodi lori bee ba fahe tasi-been ho bee moos.